Ef nafnvitt í draumin efni Ég neita að vakna svefni Hafingjan hér Hugur minn fylgir fér Eins og fingurinn hlýr að vori Vekur og fyllir mig hruni þjóðarinnar fái nú frjálsar hendur við endurreisnina. Það var lengi deila það hversu mikið þurfa að hreinsa út af því fólki sem leitt hefur þjóðina í gegnum hagstjórnarmistök síðasta áratíðin. Það hlýtur þó að vera krafa þjóðarinnar númer eitt að Davíð Oddson víki nú þegar frá störfum. Get your thank you, five manuscripts.